Non è come Clarence che mi chiama a luna di notte, oh Nico non è che mi puoi portare la pianola a casa, a luna di notte C'è Gigi che me la ricorda, Nico, oh Clarence sto dormendo, eh domani devo cantare, devo fare un compleanno, mi puoi portare la pianola Clarence, che cazzo, a luna di notte, te la porto domani, no no adesso mi serve, a Milano, a Roma, a Cernobbio, a Como, a luna portare la c***a